eks miski toimun. Kriisis on me majandus. Kiire töö nüüd liigutada oimu, kuiga ansib tunne viimaks Eesti päästmisvajadust. Võiks ju nüüd küll tulla taevas appi, aga ta ei taha vist. Võitlus üüd ja keegi ei poe kappi, sest et peame pääsma riigi näruseisu rahalist. Meil on kriis, meil on kriis, meil on kriis, meil on kriis. Kriis kui on, närvi juba, haisin piigi, mis nüüd saab, ei tea. Kus on plaan, kus on plaan? Kes võiks päästa Eesti riigi voo? On meil rahandusminister, võtmeid on ta suusurkin. Vabadak on, kuid kargab Brüsselisse, nii jääb ikka sulpsamata meil supi sisse klint. Aliks soo võiks kaista mereserve, tema käes ju relva ju. Kuid oho, üks tank, mis oli terve, sellegi ju Tartu maate sõitis assi karulu. Lõpeb riik, läheb käest, tal puudub päästja, põhja kõik on käin. Asi kep, IMF, ka ei suuda välja tuua väga halb.